palapitan nga pwede makitawag city pride ko ang estudyante nga. Laoy na mara. Wow, na. Uy, look here. Lang, Jesus. Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Lang, Christ. lang, lang, naglinog lang, lang. Jesus Christ. Yes, makatras ka pa. Dili na. Itawag, balik ko. Oh, Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord, Lang, Lord, kusog Lord, kaayo Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord. Naapag yun Jesus. ni sa bridge. Lord. Lord. Lord, Lord. Ito, Wala. away car, sorry. Kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Witsa. Lord. Shit, sis. Okay ra mo kuya? Lord. Anong umaayo buhaton day? Wait lang, tawag ka man lang din. Lang manaog mi? Manaog kita buram. Manaog to sis, the bridge, sis. Ha? Go down. Dili uy. Go down. Piligo naman ako sa kanan. Lang manaog mi lang. Kusog yun kayo siya lang.